السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián 9 nombor dorosor last clip, yiánor mazé Suratun Naziator 22 nombor ayatottún cúru goríyore céc ahér foijjonto 46 nombor ayat foijjontor lofzi torjumaré sáf gorí gorí diya zaibo, incáallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Fana sair añí Allar hañsé laánot gorá giyé de cóitanottún basibálla. بسم الله الرحمن الرحيم. Cúru gorír añí Allar nam loi, zibá bicí rahámot wala, bicí rahámot goróiya. ثم أدبر يسعى. Musa alaihissalamore Allaye Feroinnar hañsé di beçáiye dawot dibálla. Ódde Musa alaihissalame Feroinnare dawot diyé, íte dawot kobul no goré. Musa alaihissalamore tokzib goijjé ar Allar naformani goijjé. Yárfore, ثم أدبر يسعى. Íte fit firai félaiye Musa alaihissalamorttún. Fit firaiyóre boói no táke, kucíc gorér, karwai gorér Musa alaihissalamor hélaf. فحشر فنادى. Yárfore Feroinnaye manúic ókkolóre joma goijjé, joma gorí baade elan yián goijjé ya. فقال أنا ربكم الأعلى. Toi íte hoiyé dé, añí tuáñrar beggúnottú bare boro Rob, yáni tuáñra beggúnor añí beggúnottú bare boro, tuáñrar beggúnottú bare boro murubbi ar muhsin, étolla bóli tuáñra añár etoat goró, añár hukum mutabek soló, añáre sójda goró. Íte dawa yián goríbar 40 bosór age arekkán dawa goijjíl, yiánor baade 40 bosór baade yián goijjé dé. Foóila dawa goijjíl de yián añí nozaní, tuáñrálla bóli añár elawa honó mabud. Yá ekkán dawa goijjé, Allaye ítare muhíllot diyé, taratori dóri noféle, 40 bosór baade dawa yián goijjé de yá. Añí tuáñrar beggúnottú bare boro Rob, mani murubbi ar muhsin. En hoiyóre. Toi foóila Allaye nodóre, zettór dawa dusára yián goijjé, Allaye ítare dóri félaiye, keéngorí dóijje só. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. Toi Allaye ítare dóri félaiye ahérotor azabor mazé ar duniyar azabor mazé. Eçé ahérotor azabor hotá agottú hoiyé, yá baade duniyar azabor hotá hoiyé de. Kiyá ahérotor azab bicí sokto, daimi, bicí dhoóñr yián. Étolla bóliyóre, ar ahérotor uzu, ahérotor dhor dilor mazé aibálla bóli, ahérotor dhor lagaibálla bóliyóre agottú ainné de. Dóri félaiye Allaye. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Becók éçe hámaka iborot ó manúic ókkololla ze tará dhora, ze maincé dhora, ítaralla hámaka iborot. Kiyór mazé iborot de? Musa alaihissalamore dawot diyé, Feroinna no mane, no mani aró uldha íbar hélaf karwai goijjé. Zeto dóilla gorónor asé, jadugor ókkol mataiyé, bout dóilla gorí saiyé, ekkánot kamiyab no. Toi Allaye taré duniyar mazé Íte adde ítar lockor só beggúnoré Nil doriyar mazé dufái maijjé, ahérotor mazé jahannamor mazé golaibóu, ítar lockor só beggúnor age age íte óibou. Íte toi duniyar mazé beizzot ói moijjé, ahérotor mazé jahannamot gola foribóu. Kiyá no mane de tolla. Ei yíanor mazé hámaka iborot, o manúic ókkololla zibá dora. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. Zetará kiyamotor baásor inkar gorér, mori baade dubara zinda goríbou de yíanor inkar gorér, ítararé Allataala formadde ki, tuáñra bicí sokto bananor mazé, tuáñraré bana yían bicí sokto, náki asmanoré bana bicí muckil óibou, bicí sokto óibou? Eén hoilé ítarattú juwabor mazé át bukot di hoó foribóu de, asman bana bicí sokto, kiyólla asman bicí azim mokluk. Asmanor mukabalar mazé ei insán bicí komzur. Étolla asmanoré bana bicí muckil. Toi asmanoré uddá zodi Allah banai faijjé de óile, abar ei insán ziínoré foóila nuaccíl ínti Adomottí wujudor mazé ainné, íinoré mariyóre abbar bana de ebbere aró asan. Íin honó muckil noó Allalla. رفع سمكها فسواها. Asmanor cótore Allaye bolondó goijjé, yárfore borabor goijjé. Éçe uñsol niso théla mela nái, borabor. وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. Ar yíanor raitoré andár banaiyé, ar yíanor dinoré foór banaiyé, mani dinor foóroré zahér gorí diyé, yían mani asman. Tóile beil añdár adde foór, din adde raitín beil uçá adde góla loiyó de. Beil uçíle foór, beil gólile añdár. Tóile abar beilor taalluk asman loi. Ótolla asmanor ikká monsub goijjé de. والأرض بعد ذلك دحاها. Yárbaade Allah zominoré foilai diyé, bisái diyé. أخرج منها ماءها ومرعاها. Íntun neelaiyé, zominottún neelaiyé Allah faní, yíanor faní. ومرعاها. Ar nobatat. Jandar ókkole hái faribólla, jandar hefazot tákibolla bóliyore. Zominottú ziín fol folat, al saic gorér, kéti wagaira gorér, gula gala uçér, íin no tákedde óile, faní no uçédde óile, jandar íin hefazotot no tákibou, beggún mori zaibói. Ótolla, toi hefazot táke faní íin Allaye goijjé dé. والجبال أرساها. Ar faároré zominor mazé gañri diyé Allaye, jomai diyé, taáke zomin no lore fán. متاعا لكم ولأنعامكم. Allah formadde, tuáñrar faidalla bóliyore, ar tuáñrar cupaya ókkolor faidalla bóliyore, iín beggún. فإذا جاءت الطامة الكبرى. Ar zettót mazé boro musibot aái zaibói, yáni kiyamot aái zaibói, يوم يتذكر الإنسان ما سعى. Éi din manúic insáne yad goríbou, ziín amal ókkol goijjé íinor. وبرزت الجحيم لمن يرى. Ar hár dekóiya ókkolólla jahannomoré zahér gorí diya zaibou, jahannomor ooin zil hamariyóre zoledde íinoré zahér gorí diya zaibou. فأما من طغى. Ze maincé sórkocí goijjé, وآثر الحياة الدنيا. Ar duniyawi zindigiré ahérotor uottún torji diyé. فإن الجحيم هي المأوى. Toi yekinan honó cók sára e íbar thíkana jahannom. Zil hadiyóre zoledde ooin óibo íbar thíkana, yáni jahannom. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Baharhal, ze maincé dhoraiyé, nizor Rob loiyóre mulakat ówa foribó de, nizor Robor sámne kára ówa foribó de, yíanottún dhoraiyé. Ar nizor nofsóre huáhicátottún roikké, monmani zindigi nógoré, Allar dhor dilor mazé rakíyóre soillé, فإن الجنة هي المأوى. Toi yekinan jonnot íbar thíkana. Honó cók sára jonnot íbar thíkana óibo. يسألونك عن الساعة أيان مرساها. Allah formadde nobi sábore, ítara tuáñttún kiyamotor babotor mazé fusár goríbou, sual goríbou. Kiyamot hoóñtte óibo de yíanor. فيما أنت من ذكراها. Ki zorurot tuáñttún ítararé Allattún fusár loiyóre ítararé kiyamot hoóñtte wáki óibo de yían hoónnan. إلى ربك منتهاها. Kiyamotor elómor enteha tuáñr Robor uzu. Mani tuáñr Robottún asé de yíanor elóm. Kiyamotor entehár elóm tuáñr Robottún asé de. Yían tuáñr Robor hañsé. Yían tuáñttú, añáttu fusár loiyóre yían ítararé hoó noforér, honó zorurot nái yían hoónor. Tuáñr ham óilde إنما أنت منذر من يخشاها. Tuñí dhor lagoiya omanúic ókkolóre, zibáye e keyamotor ahuwal fúniyoré zibáye dhora. Yáni zibáye dhora, íbaye faida uthai faribó de, íntun nodhora de íte faida nofaibó. كأنهم يوم يرونها. Guya ítara zedin dekíbo keyamot, keyamotor ahuwal hálot ókkol, ítara keyamotoré zettót dekíbo, لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Toi ítara hoibó de hondila, لم يلبثوا, añára no thori, إلا عشية أو ضحاها, mogor dinor ahéri hissá, yáto dinor foóila hissá, ettarán fura ek din uddú añára no thori duniyar mazé. Dinor ahéri hissá otóba foóila hissá ekkána gorí thóijji de, endila hoibó. Zodi añára ei kinissó thaim yíana, ek dinor dóilla uddú taráttu nalaibó. Dinor ahéri hissá otóba foóila hissá, ei thaim yíanoré zodi añára Allaré dhoraiyóre, Allaré maniyóre, Allar formandarir mazé haçai felitam, haçaiyóre zodi eçé aitám, añáráttu aziya e hálot noóito, enkoi afsús goríbo. E hálot noóito. No mani de Allaré ótolla, Allar naformani goijjí de ótolla, sórkoci goijjí de ótolla, aziya añárar e hálot. Étolla Allah zate pake aiyóre onorá foittók báiyoré hás gorí, naformanittú basi, formandarir uzu aiyóre, háramittú basi, hálalir uzu aiyóre, Allah Rosulor etaator uzu aiyóre, duniyait táite Allaré razi kúci gorí loiyóre, ahérator mazé zai jonnotor mustahek boni faribálla Allah beggúnore toufik enayet formok.